City going, isn't it? Somebody's going heavy, get that. Hapna. En hún virðist bara ekki geta verið ánægð með neitt. Sama hversu. Já, mikið ég gerði, hún var aldrei neitt sérstaklega aðeins ánægð með fyrst og svo bara svona. Já, en ekki skilja dótið, alltaf er bara eitthvað. Og fullt að drasli á stigapoltunum og fyrsta aðeins. Og bara svo, en samt má ekki neitt vera eftir mig þar, sko. Þá er bara hóteli í hættu sko og bara hún bara alveg að slígast af þessum veist ekki ég krónu ef, þú veist, ef ég ætti þetta hótel þá myndi ég bara vinna hérna sjálfur alla daga vera hérna og hitta gestin og vera hjá þeim og fara með því að vera bara í ferði eða eitthvað, þú veist ég Það verði ekki sens að það sé fimm manna starf og hún sé bara baki botni að bóka að það hefur ekki verið mikið að gera hérna, það er ekki mikið að gera hérna. Hún getur haldið áfram að vera fórtanlamb og setja ábyrgðina á eina hammingi yfir aðra og allir aðrir eru að klúra. Fóreldrarnar eyðilögðu fríið fyrir henni og Hún alltaf að hella sér yfir stelpunum og gera það, veist ekki að það er að því að henni líður illa. Og hérna, það er að segja þér okkur að þú líður illa, Jóna. Þú ert alltaf að reyna að finna neikvæða liðina á öllu. Þetta hús er bara gallað drasl og það er ekkert að þessu húsi. Einu sem þú ert reyna að finna eru gallar að þig og einu sem þú ert reyna að finna í fari annara eru gallar þess vegna er með gallað líf